Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam sizlere çok güzel bir öksürük için tarif vereceğim. Özellikle artık şimdi zaten bu okullarda açıldı. Kış mevsimi yavaş yavaş geliyor. Öksürükler, hapşuruklar, tıksırıklar başladı. Vereceğim tarif arkadaşlar bütün öksürüklere iyi geliyor. Ama özellikle koa hastalarının öksürüklerine ve sigara içenlerin öksürüklerine çok iyi geliyor. Mükemmel bir balgam sökücü. O balgamı size öksürttüre öksürttüre atacak arkadaşlar. Ama çok rahat edeceksiniz. Denenmiş bir tarif arkadaşlar. Bizler denedik. Hakikaten çok güzel, çok etkili bir tarif. Bronşları, göğsü acayip derecede yumuşatıyor. Şimdi ihtiyacımız olan malzemeler arkadaşlar. 2 adet muz. Şöyle gördüğünüz gibi muzları yumuşaksa çatalla ezebiliyorsanız arkadaşlar ezin. Bu şekilde yapacağınız işlem. Eğer biraz daha sertse muzunuz blenderdan geçirebilirsiniz. Daha doğrusu robottan geçirebilirsiniz. Şimdi muzları şöyle önce bir kaba taslak ezdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen üzerine içme suyu arkadaşlar. Kesinlikle çeşme suyu olmayacak. İçtiğiniz su arıtma suyu olabilir. Kaynamış olacak. Kaynamış suyu 2 su bardağı suyu yani 400 mililitre döküyorsunuz. Evet. Döktüm. Şimdi bu ılınacak arkadaşlar. Ilındıktan sonra şu an su çok sıcak. Yeni kaynattım. Ilındıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı bal koyacağım arkadaşlar. Çiçek balı kullanıyoruz biz. Ama başka ballarla da olur diye tahmin ediyorum. Biz hep çiçek balı kullanıyoruz. O yüzden tarifimde de kendimizde de çiçek balı kullandık. Evet, şimdi bu ılındıktan sonra arkadaşlar suyumuz, bunu şöyle hemen parçalattırıyorum hazır sıcak suyun içindeyken de güzelce eziyorum. Dediğim gibi muzunuz sertse robottan geçirebilirsiniz. Çok güzel bir öksürük ilacı oluyor. Kullanımına gelince arkadaşlar hemen söyleyeceğim. Sabah öğle akşam bir de gece yatmadan önce yemek kaşığıyla şöyle birer yemek kaşığı yiyebilirsiniz. Aç tok fark etmiyor. Daha sonrasında buzdolabında muhafaza edeceksiniz arkadaşlar bu karışımı. 4 gün gidiyor. 4 gün kullanacaksınız. 4 günden sonra kullanmıyorsunuz. Yani hazırladığınız bu karışımı 4 gün içinde tüketmelisiniz. 4 günlük bir ilaç bu arkadaşlar. O yüzden hani böyle çok ilaç diyorum da hani bizim normal meyveden hazırladığımız bir tarif. O yüzden böyle çok şeyi yok, hani çok katı kuralları yok. İşte şu kadar kullanacaksın, aç kullanacaksın, tok kullanacaksın gibi. Önemli olan bunu öksürüğünüz boyunca, sıkıntılarınız boyunca gün içinde ara ara işte birer kaşık birer kaşık yiyerek hem bronşlarınızı rahatlatacaksınız hem daha rahat nefes almanızı sağlayacaksınız. Dediğim gibi özellikle koa hastaları ve sigara içenler. Şimdi buzdolabında bunu arkadaşlar muhafaza ediyorsunuz. Fakat yiyeceğiniz zaman mutlaka ılıtacaksınız bunu. Ne yaparsınız? Şimdi ben bunun içine balı kattıktan sonra 2 kaşık balı güzelce çırpacağım. Ve bu böyle sanki hani yoğurt kıvamı gibi bir kıvam alacak çırptıktan sonra. Bu şekilde bir daha buzdolabında muhafaza edeceksiniz. Daima ılık tüketeceksiniz bunu. Buzdolabından çıkarttıktan sonra hemen küçük bir cezvenin içine yiyeceğiniz kadar yine alarak onu hemen cezvenin içinde şöyle hafif ateşte ılıtacaksınız. Öyle tüketeceksiniz mutlaka. Soğuk asla tüketmiyorsunuz. Çok sıcak bir şekilde de tabii ki tüketmiyorsunuz. Ilık. Yani o boğazları yumuşatmada o ılık oluşunun bile faydası olacak sizlere. O yüzden evet, bu arada suyum da ılındı bayağı bir ama ben bunu muhtemelen rondodan geçireceğim arkadaşlar. Muzun bazı bölümleri sert çıktı çünkü. Sert çıktığı için de onlar çatalla parçalanmıyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle 2 yemek kaşığı balı da ekliyorum. Ve mükemmel öksürük tarifim hazır. Şeker hastaları, içinde muz var, bal var. O yüzden dikkatli kullansınlar. Veya bal alerjisi olan, muz alerjisi olanlar elbette ki kullanmasınlar. Bunun haricinde
Çocuklar falan da kullanabiliyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısı yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, çok videoyu uzatmadan hemen size söyleyeceğim. Tarif aslında hazır ama muzumun iri parçalarını çatalla ezemediğim için sadece blenderdan geçireceğim artık şu saatten sonra. Böyle bildiğiniz macunumsu gibi, böyle yoğurt gibi, yani bir kıvam alacak bu. O kıvam şeklinde tüketmeniz gerekiyor. Ilık tüketiyorsunuz. 4 gün boyunca buzdolabında muhafaza ediyorsunuz. 4 günde tüketilip bitirilmesi gerekiyor. 4 gün sonra tekrar yenisini hazırlayabilirsiniz. Her türlü öksürük geçiriyor arkadaşlar. Ama bunu kullanmanıza rağmen hala geçmeyen bir öksürüğünüz varsa artık o zaman bilin ki durum biraz daha ciddi. Dolayısıyla mutlaka bir doktora gidin arkadaşlar. Yoksa normalde gerçek anlamda birçok öksürüğü hakikaten o balgamı çıkarttıra bitiriyor arkadaşlar ve rahat solunum, rahat nefes almayı sağlıyor. Göğsü de çok güzel yumuşatıyor. Bu akşamlık benden bu kadar. İnşallah en kısa zamanda tekrar çok daha güzel tariflerle birlikte oluruz. Lütfen bizimle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bu arada unutmadan lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları beğenerek çok daha fazla kişiye ulaşmasında da destek olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.